Evet arkadaşlar, bugünkü sorunumuz marşa basınca tık sesinin gelmesi. Sorunumuz şu: kontağı açınca marş basmıyor ve bu şekilde marş rublesinden tık tık diye ses geliyor. Evet arkadaşlar, bu sorun benim de bir zamanlar başıma gelmişti. Ben bu sorunu çok kolay bir şekilde çözmüştüm. Fakat YouTube'da gördüğüm kadarıyla bu sorunla karşılaşan çok fazla kişi var ve motorcuya yaptırmak zorunda kalıyorlar. Bugün size bu sorunun çözümünü göstereceğim. Sorunda ilk başta şuradaki iki tane kablonun sıkılı vaziyette, yani doğru sıkılıkta olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bunlarda boşluk olmayacak, yoksa o tık sesini duyarsınız. Artı olarak akümüzün şase kablosunda, artı ve şase kablosunda boşluk olmayacak. Üçüncüsü de şuradaki marş rublemizin vidaları gevşek olmayacak. Eğer ki gevşekse arkadaşlar, bunları bu şekilde sıkın. Tabii ki bir elinizde tutun da sıkın, yoksa artık kablomuz buradan çıkabilir. Evet arkadaşlar, şimdi çözümümüze geçelim. Şöyle bir düz tornavidayı, yıldız tornavidayı artı kablosuna ve şase kablosuna değdirdiğimiz zaman, eğer ki marş basıyorsa motorumuzun marş traması sağlamdır arkadaşlar. Bizim burada marş rublesi dediğimiz malzeme bozuktur. Dediğim gibi şuradaki kabloları gevşek olabilir. Dediğim gibi bunları bu şekilde birleştirirsek, eğer ki marş basıyorsa buradaki malzemeniz bozuk olabilir. Evet arkadaşlar, çözümü bu şekildeydi bu arızanın. Başka aklınıza gelen veya başınıza gelen bir arıza varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.